Mageza wants a wife. Kanti lo Mageza yintoni ingxaki yakhe ngoku? Kutheni asibuyisele emva nje? I mean, what's the use of him dragging this show? I'm tired of him seeing all these girls and not building any relationship. Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. This week the ladies are happy that uMamkhulu was eliminated. The previous week, kancane kancane uMageza will choose a wife. Today we're starting with 5 girls, and by the end of the show we'll remain with 4. Well, that's what I thought. Kuphi lapho uMageza decided to bring a new girl, wayitshintsha nje yonke lento, wazisa intombazane ekubizwa ngoba nguSiyamthanda. Uthi umzisele uSiyamthanda ngoba azoshukumisa. Uthi izinto mani zipholile, ezi ladies uthi ba-too relaxed, ba-create i-friendship, bayilibele yona nto bazoyenza apha. Why kanti Mageza ufuna bathini abantwana? Ufuna kuliwe, kurhothwane kuliwe ngawe? Xa bevana kusho ukuthi akukho mnandi, xa bevana bedlala nje show yabo kuvana. You have 5 ladies already and you decide to bring another one, and then this one umzisayo you call her your type. Aba balapha kanti bona zintoni xa uzawuzisa omnye uthi yi-type? Aba balapha kusho ukuthi bona i-type ayizizongo. Hayi, mna ndiyiboni for real need yokumzisa lo mntana, andiyiboni at all. Uzisa uSiyamthanda mhle yena, andifuni ungatsho, mhle kakhulu, and i-confidence yakhe i-top notch, is on another level. Uthe efika nje waye seyibamba ispace ehlala next to uMageza. Bathi xa besihla besiya kwipuli wabe ephuma, I think ebephuma endlini kaMageza, beza noMageza sebebambene hand in hand. And enye into endinotisileyo, all these girls aba bayi-5 bebekade bekhona bayinxibile i-swimwear but banxibe i-cover ups on top, babonakala be-decent. So usisters ke nakhe uthe efika nje, ufika sezinxibele into zakhe, umzimba ungaphandle urivile yonke into nje, uzifakela i-G-string. Uyazama ukuncokola nabanye, uyabuza uba uMageza ubaphethe njani, into ithini. Hayi, ladies azingini, zithi nawe uzawuzibonela ngongena kwakhe, azifuni uqhaqha ifayile for umntu abangamaziyo. One more thing ke econfusayo ngalo Mageza, xa enomntu kwi-one-on-one date, wonke umntu anaye utsho ngamagama amnandi uba uyamfila, aphinde aye komnye uzawutsho same thing athi uyamfila. Ebegqiba uba noPalisa ngoku bekwi-date bebhraya inyama, wathi kuPalisa uyamfila. Khange kube kudala, waphuma waya kuFlora, nakuFlora same thing, naye uyamfila. Kanti WhatsApp kule nto ayithetha, uyakwazi ufila abantu abaninzi ngexesha elinye. Hayi, lo guy ugcwele ukudlala lo. I mean, makatshuze intombi azame ukwazana nayo, angabe ehamba efila bonke abantu aba. Hayi bo, iyawuphela nini kanti le nto yakhe? Kule veki ke elimination akhange ibekho, edile nje le ntombazana edileyo, akhange asuse. So ii-ladies zizawuphuma, i-3 izawulala kwenye ikamere and then i-3 iyolala kwenye ikamere. So basically back to square one. Kumele siphinde silinde futhi kwiveki ezayo ku-eliminate umntu, sibuyele back ku-5 again. I'm hoping ke kule veki zayo uzawuthi kule veki zayo xa ingasusi at least abantu ababini, kwenze basawushiyeka ngabantu abayi-4. At least uyabona uba ususe 2 kule 6 kushiyeke nge-4, kuzawube kubhetere. Okay ke guys, let me cut this video ndiyibeke apha, ndingayitsali nami ibende ndidrage ndifane noMageza odraga ishow yakhe. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, ndinithanda nonke. Goodbye.